Izibongo zikaMntwana uyiBhebhu kaMaphitha wakwaMandlakazi. Umsongo insimbi ayibeke ekhanda athi khona amagwaleza kumbalekela usima ngandonga bangamhlabi bahlaba umvantaka intaka eduke nabalandakazi ngoba iduke nabaqulusi umagwaza iqhube ayisekhakonina kwasothondosi umnguni uyathentisa ufana nabasiki bebunda umfisha nongubo siyanyathelana ingane zabade ziyalubutha udaka mabatshaza yimvubu yasemzinyathi kwathi ingwenya yakhexa imilomo umshayo oshaya iy'nkomo kamaphitha usiyephuyephu siyimbumbe yakwasekane umakhala avutha umlilo usinikinikisi lishoba lenkunzi yezigonyama ugavumane wamasotsha umundlu wezidindi ezimbili esinye phansi kwehlobanye esinye phansi kwezungeni usibindi gidi usibindi simnyama simnyama nenyongo yaso umnumzane ozihlabanelayo anganabanye abanumzane bayasaba ukuhlatshwa emkhabeni uthukuthele mntakandaba walokuthi umsebe wathi uyagcwala ngeyingazi zamadoda ungalo zomnqingo ngokugwedla ibhosho ngaphansi kwetshana ugwedla lo mgazi nobuthelezi izulu elidume phezu komzibomvu ugodo olukhwela amakhwento emzinyathi unkomo zinembedle inkunzi emnyama yakithi kwamadlakazi inzima lemnyama imnyama iyesabeka imnyama ney'mpondo zayo iyesaba ukuthiba ngoba iyesaba ukushelela unongqhayiza bemthibela uthitshelwa ngamasotsha namagumgedlela ubhukudisa abelungu kwanolele bangasathanda ukubhukuda usibhamu sadla umlungu sadla ingwenya kwanolele ukugqamuka abada belungu usihawuhawu ungayinkondlo bayivumile ivunywe nguphunga yavunywa ngumageba umudli wenguyazana yedwa kwanolele lolalo usuthu lungayidlanga ugxamalaza kuphuma umbayimbayi ngaphansi naphezulu mjaheni masotsha mjaheni magumgedlela okandaba engasenakwephuka kwanoleli ukuba wayephuka wayokwephuka esandlana gijimani ngey'ndlela zonkane nibikela abangakezwa nifike nibatshele ukuthi likhulu liyeso lenyelela sifuna sonoyibhebhu kamaphitha ubuhle bakho ndaba ngiyabesaba ngibusolile ngithe ngiyabuqaphelisisa ngafonisana amehlo entethe wona semhlubulweni bamethwe sisicoco kandaba samfanela bamgibeza ihasho kandaba lamfanela bamnika isihlango kandaba samfanela nani masazi khawulani ufunga umahlokohla nithi umahlokohla ngowakithi kwangwane umahlokohla ngowakithi lapha ebhanganoma ohlokohla izimbubu egunjini zaphuma usabalala hlawuza kudla nezimbidla ezimashoba unkomo zashaya ingwaqangwaqa kwelasosuthu umngoni omnyama kwethu kwamandlakazi umngungu novimbela abanye abenguni engibaziyo bakofebane mhla abenguni beza ngothula engxongwane wabuyisela amagwayi emuva ujojo luvikela amaklele khona lapha endimhlane unondondo welanga uma babalahlome akadinwe ukuhloma ungqongqo wemkhonto uyazibanga izililo ngoba uyazibanga iy'nyembezi usigudla mnyama nonyezi unophangisa kuyihlomisa usihlangu sikashaka nojaka wamuhle ugodide kandlela emaduneni akwazulu wamqumba phansi koluduma nje akwabantu abazalutho wathi uyababa akananyongo akanamhlehlo wamnika iy'nyoni zezulu wamudla undwandwe kamhlaka emaduneni akwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abazalutho wathi uyababa akananyongo akanamhlehlo wamnika iy'nyoni zezulu wamudla usihayo kaxhongo emaduneni akwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abazelutho wathi uyababa akananyongo akanamhlehle wamnika iy'nyoni zezulu wamudla usekethwayo kanhlaka ey'khulini kwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abazelutho wathi uyababa akananyongo akanamhlohlo wamnika iy'nyoni zezulu wamudla utshingwayo kwamahole emaduneni akwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abazelutho wathi uyababa akananyongo akanamhlehlo wamnika inyoni zezulu wamudla udikane kahlakanyane emaduneni akwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abasalutho wathi uyababa kananyongo akanamhlehlo wamnika inyoni zezulu wamudla ubhulangethe kamagidi emaduneni akwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abasalutho wathi uyababa kananyongo akanamhlehlo wamnika inyoni zendulu wamudla ufumandaba kanqethi eyikhulini sakwazulu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abasalutho wathi uyababa kananyongo akanamhlehlo wamnika inyoni zezulu wamudlo hayana nomakhoba kwabakwenu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abasalutho wathi bayababa abananyongo abanamhlehlo wabanika iy'nyoni zezulu wamudla inhlanganiso kwabakwenu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abasalutho wathi uyababa kananyongo akanamhlehlo wamnika iy'nyoni zezulu usehla ngoholobho lasemadletsheni abanye behla ngogongolo lwentaba wamudla umsoshwana kamfusi kwezikhulu izinjengezasosuthu wamqumba phansi koludumayo akwabantu abazuluthu wamfimfitha wamkhafula wathi uyababa kananyongo akanamhlehlo wamnika inyoni zezulu yasuka kwandunu julela abantu njengolembu ngoba ujubela umsushwana kwasemdletsheni okandaba ogwaza iduna kwazondela enye iduna nibabi maduna kwazulu ngokuzondelana ube ngulamula mntakandaba ungemuthi wabelungu ngoba ulamulela usitheku kwabakampande wamnqumela ezingamakhulu amathathu. Dabelamlela umuntu omemezayo, memeza njalo sengathi uyakhala uyalila. Uthi umntanakhe akandelanga lutho kwela kwaMandlakazi ngoba onde lutho lukaMbayimbayi. Usala kutshela, usala kunyenyezelwa ngonyama nduna. Vuka bakuhlanganisile. Umbala wezinkomo nabantu awusabulali mntakandaba uyasizila uqotha imbokodo nesisekelo usimelele ngomkhonto phezu kotshana wadondolozela ngenhlendla kwamthuna untengayo uMagasemini libalele zonke iy'ntaba zimbhekile izingwazi zamadoda zabola umkhumbi othi uyakhiwa wahlakazeka umkhonto oqeda amadoda uyashela imhlophe liqanda amakhala zungeze iy'ntaba zasemphelandaba kwaze kwazamazama iy'ntaba zobombo ithole lingamqembu kwamanye amathole thole gqabula kanti lizigqabula izisinga izulu elimnyama likamaphitha elihlome laphindelela kwanduno ladla amadoda uphehla itshe lingenambobo phansi kukagodlankomo laze labhoboka ithole lanyisa kuqala kwamanye amathole Inkomo kaNdaba bayisengele ethusini iye yakhaba umbambi yakhaba umshayi. Ivondwe likamaphitha eligenda amanye amavondwe lishe liyawagenda lagendele ey'ntendelezini. Impala iyasala kwezinye iy'mpala bezigumula bezibhoncula bezenza amagudu okubhema bashokobezi. Uma hlala ehlomile njengohlanya ngoba nanamuhla usahlomile uhlanya oluze lugijima zalukhonkotha izinja zakwanongqayi kanti nezakomsebedwana ziyalubongazela qathala ngima nkomo zakwanobandili kawukhawule ebhokotshini ukutshikizela iy'nkomo zamaduna akithi akwazulu Mhlanganiso kayibalwa, ingane yamambozi yabalwa kodamushe. Iso kaNdaba kade bemloyisa bethi akayikufa, akayikumbela. Magasa kaNdaba.